Well, nach incan dach an bliana seo. Mar betríe hín hína fómh a haicataíonach a dénig chéalaíonn. Agus mar a bachlachca ag na Gael, hín sa fómh man gcóirstan tail le metre na Mhaoidh go bhfuaig. Nuair a riachcin an darist, bhí gacham ridóin a gáil me lig agus staimi. An uair sin go dearad bhig an tí ann agus drúpa ag de bhais, ceo, seanachas, agus heice drama na ga cúteach. An uair sin, anóm a bhí an éiche, racha me drola meach le bhuideach. Na rutagin cótach risa seo. Hilig ag duine soas go háirstí ag mí an éiche hain, fi go dé rád a gá igi leis a gui. Well go brí dé rád a gá igi, sin mar a bhig an tíide. Sin a rád a héide go gus san ámri teach. Me hiig ag ó éir, fiach an tíid sib héin amach gannach gus bhuideach a hilical soas go háirst, agus í sib gain, cimar a vis an tíide, cimar a vis a gus na seachcin in a haráin. Ginnach bí mi hín a siol na tíide gannach, ba hallam a bhenach achal achcose, le doin a huawa misha go minic ag annach na níana áhastad Oidhche Challainn a roin sewi. Oidhche Challainn cruaidh, hána misha lam goin Gàidheal, bhui an bodach arm go cruaidh, gan brisig am a cheann rí cruaidh. Horstan sé na ben an táir gan bahor ma lical istai, san an ún ní a hafóm, go bhfuil sin suarach a nach. Sin agat an dói. Well, ma ha dói nach a pein, í sib gaina. Sin misir san an drasta, bliana bheith úr gai bhula.